أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, жумӀат дийнахь маьждиган неӀаршкахь лаьтташ малайкаш ду, хьалха веанарг дӀавазво цара. Имам хутӀба дан волавеллачу хенахь шайн тептар дӀа а чӀогӀий, эцу имамо дечу хутӀбанга ладогӀа маьждиг чу а довла боху и малайкаш. И хьадис хаьаш ду вайн массарна. ХӀетте тӀаьхьа дуьсу оьху вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха веанчун эмкал сагӀа елла санна ял хир ю. Цул тӀаьхьа веанчун бежан сагӀина декъа санна ял хир ю. Цул тӀаьхьа веанчун иштта ял хир ю, вуьшта ял хир ю бохуш, и йолан сутара хӀунда дац те вай? Салам ма-деллинехь, ала лелха сутара хӀунда ду те вай, оццул гатта хӀунда делла те вайна? ХӀара Делан хӀусам уггаро латта букъа тӀехь уггар еза хила йолуш хӀара меттиг оццул гатта хӀунда елла те вайна? Цхьаъ и ду. ШозлагӀа Дала хӀара боху, со къамел деш волчу хенахь, аса деш долу къамелана, тӀаккха критикаш еш цхьа нах бохучохь. Валлахи, нагахь санна уьш сацавца, аш цӀераш йохур ма ю церан, ас оцу маьждиг чу хьала а гӀиттор ма бу уьш, ас цаьрга бехк боккхур бу шуна. Нагахь санна ас бохуш дерг цхьанхьа раз хьайна кхетахь, хьан тӀе а волий, миччу хенахь хьо наха юкъахь хьала а гӀаттий, хӀокху хьо нийса вац ала, я Делан элчано боху аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна раз кхетахь, и раз ду аьлла соьга хьаала. Но критика вац веш, ас хутӀба дечу замангахь ахь эрна нагахь санна къамел дахь, маьӀ-маьӀнехь дӀа а таьӀна, тобанаш шина Ӏаш суна бевзаш, муьлш бу хаьа, массо а меттехь сан накъостий бу шуна маьждиг чохь. Со Ӏад Ӏаш ву шуна гӀиллакхах ца воха. Валлахи, Ӏад Ӏар гӀоле ду шуна. Уггаре хьалха Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчан гӀиллакхах ву, Делан элчан гӀиллакх ца леци ахь. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имамо хутӀба дечохь вист ма хилалахь аьллера хьоьга. Эхь бехк ца хилар ду иза, Делах ца кхерар ду иза. Дала хӀара боху, элчано хӀара боху аьллачу хенахь, нийса ара ваха а ца хууш волу стаг комментариш муха йийр ю, критикаш муха йийр ю, эцна со кхеташ вац шуна. ХӀара тӀаьххьара ду шуна, ас хьалагӀиттор бу шуна и нах. Со уьш гӀитто бакъо ю шуна, цаьрга бехк баккха бакъо ю шуна. Цундела хутӀба дечу хенахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вист ма хилалахь. Хьайна уллехь волчуьнга гӀовгӀа ма елахь алахь, хьуна ял хир яц хьуна аьлла хилча, хабарш муха дуьйцур ду имамо хутӀба дечу хенахь? Вай политика юьйцуш ма дац, вай ток-газ юьйцуш ма дац. Аллахо хӀара боху, Делан элчано хӀара боху бохуш къамел дечу хабар муха дуьйцур ду? Эццул гӀиллакх доцуш, эццул дин доцуш, векъ и маьждиге муха ван велла те? Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Ийман, ай бусалба вежарий. Ийман аьлча, эцу ийман чу догӀуш дуккха а некъаш ду элира вай. Вай дийцира цхьана хенахь ийман декъош. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, ийман декъош ду. 70 масех дакъа ду цуьнан аьлла, и дерриге ша-ша доккхуш, и декъош охьадехкира вай. Эцу декъош юкъадогӀуш ду-кх муъмин стага ша дина хила долу, шегара цхьа дика даьллехь, ша цхьа дика бохам бинехь, эцунах воккхавуьйш и хилар. Шегара цхьа дика Ӏамал-Ӏибадат даьллачу хенахь хазахеташ хилар, эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду иза. Цундела хӀора адам де, вайх хӀора ву, ай бусалба вежарий, гӀалат долуш ву вайх. Муъмин стаг гӀалат дер дуй те аьлча, дер ду дера, муъмин стагера гӀалат дер ду, цуьнгара къа а дер ду, къе стагера даларх терра, къа деш хила волуш волу стагера даларх терра, делахь а, къа деш хила волуш волу стаганний а, муъмин волуш волу стаганний юкъахь йолу башхалла хӀун ю хьуна аьлча, муъмин стаг шегара ледарло яьллачу хенахь чӀогӀа дохко вуьйлу иза. ГӀайгӀане хуьлу и шегара и даларна, ницкъ хуьлу цуьнан даг чохь. И муъмин стаг ву. Муъмин стаг иштта ду хьал. Амма Ӏеса стаг, Дела реза волу стаг, и муха ву хьуна аьлча, цуьнан хьал муха ду хьуна аьлча, ша мел дукха къинош летийча а, делахь къа латийкх ша, делахь Дела реза воцург дикх ша аьлла, ойла а ца йо цо, тергам а ца бо цо, муххале а ша латийна хила долуш долу къиношех воккхавуьйш, оцуьнан царна дозаллаш деш, и къамелаш до, и муъмин вац. Муъмин стаг шегара къа даьллачу хенахь дохко волуш верг ву. Муъмин стаг шегара къа даьллачу хенахь гӀайгӀане хуьлуш верг ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала муъминаш дойла вайх. Цхьана стаг Делан Элчанна тӀе а веана хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан Элча, ийман бохург дийцахьа. Ийман бохург хӀун ду дийцахьа», аьлча, тахана ийман аьлла хьан дийца аьлча, и дийца хууш мел кӀезиг нах бу вайн юкъахь. Ийман хӀун ду, хӀай Делан элча, аьлчи, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин стаг мила ву, ийман хӀун ду аьлла хаьттича, вайн элчано жоп делла-кх цунна: «إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك فأنت مؤمن». Нагахь санна хьайгара дика даьллачу хенахь хьо хазахеташ валахь, ахь дика Ӏибадат динчу хенахь, ахь хьан Дела реза волуш хила болуш болу болх ахь бича, хьо самукъа долуш валахь, хьайн даг чохь хьо самукъане валахь, хьайгара ледарло яьллачу хенахь хьо гӀайгӀане хуьлуш валахь, хьо муъмин стаг ву хьуна, и ийман ду хьуна, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цо хаьттина, хӀай Делан элча, ткъа къа хӀун ду дийцахьа шена аьлла. Къа муха ду, къа дуй муха хуур ду аьлчи, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا حاك في نفسك شيء فدعه». ХӀара лард хӀума дуй те ас дийриг? ХӀара дича дика хир дуй те бохуш, нагахь санна хьан даг чохь цхьа шеко йолуш хӀума далахь, иза Ӏад диталахьний, и къа ду хьуна, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ибн МасӀуда боху, муъмин стаг ша дина хила долуш долу къа царний цуьнан хьал муха ду хьуна аьлчи, ша ломан буьххье хьала а ваьлла, тӀера чу вожана кхоьруш муха хир вара иза? Ломан буьххье хьалаваьлла иза, тӀера ша чу вожана кхоьруш санна, ву муъмин стаг шегара къа даьллачу хенахь, оццул гӀайгӀане хуьлу, оццул кхеравелла хуьлу иза. Я кхечахьа аьлла цо, шен тӀе лам айбина, и лам шена тӀе божана кхоьруш, ломан кӀелахь муха хир вара иза? Оцу кеппара чӀогӀа кхоьруш хуьлу шегара къа даьллачу хенахь муъмин стаг. Амма, аьлла цо, фаджир стаг, къа деш хила волуш волу стаг, Ӏеса стаг, цуьнан хьал муха ду хьуна аьлчи, шен мер тӀе цхьа тӀех болуш лаьтташехь, моза мер тӀе хуу-кх, цул тӀаьхьа човгӀа а бой, дӀаэккхабо-кх иза, эццул башха баш ца хета цунна шегара къа даьллачу хенахь. Иштта башха хуьлу цаьршинна юккъехь аьлла. Цундела муъмин стага шиъ хьал гулдина шегахь. Муъмин стагехь шиъ хьал ду. И хӀун ду хьуна аьлчи, ша дика а до цо, ша дика дарел совнаха, ша дика динера аьлла, цунах дозалла ца детташ, Дала шегара къобал ца дина кхоьруш, сагатдеш хуьлу иза. Къа долу цуьнгара, къа даьллачу хенахь духко вуьйлуш гӀайгӀане хуьлу иза. Ткъа Ӏеса стаг муха ву хьуна аьлчи, цо шиъ хӀума гулдина. Цо къа а до, цо, тӀаккха къа дарел совнаха, Дала шена Ӏазап даларна кхоьруш вац-кх иза. Цундела муъмин стаг нагахь санна шегара къа даьллачу хенахь и гӀайгӀане хуьлуш валахь, и гӀайгӀане хилла цул тӀаьхьа цхьа дика дан гӀерташ, юха нисвала гӀерташ къахьоьгуш валахь, иза муъмин стаг ву хьуна, цуьнан дог делла а дац хьуна. Амма шегара къа даьлча шек дӀа а воцуш, эцу ша лелийна хила долуш долу Ӏеса хӀумаш дозалла а деш, и дийца а дуьйцуш, и лелош валахь, АллахӀ Дела цуьнан дага а ца вахь, АллахӀ Делах эхь хеташ и вацахь, иза мунафикъ ву аьлла Ӏеламнаха. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалашдойла вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «كل أمتي معافى إلا المجاهرون». Ша дина хила долуш долу къа дийцар иза, эцу къа дарелла а доккха хӀума ду. Хьовсалаш. Хьайгара къа даьллахь, и къа ахь нахана юкъахь довзийтар, ахь и дийцар, ахь латийна хила долуш долу къа дуй, цуьлла а доккха лаьрра ду Далла гергахь. ХӀунда аьлча, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шен умматан гечдийр долуш ма ду, шаьш летийна хила долуш долу къинош нахана юкъахь дуьйцуш, уьш гучудогӀуш беш боцуш, царна гечдеш дац Дала. Цундела цхьа нах бу вайн юкъахь, шегара даьлла хила долуш Ӏеса хӀумаш царна, цунах рассказ шина, цунах дозаллаш деш нахана юкъахь, шен накъосташна юкъахь, цхьа а вистхила а ца вуьтуш, и дозаллаш деш. Иза ал-муджахир ву иза. Цо латийна хила долуш долу къинош кӀеззиг ду, цо хӀинца латош долчу къинойла а. Ӏеламнаха-м, ахь къа латийний, ахь хӀун дина, къа диний аьлча, ца дина аьлла, питаш ботта а магийна-кх, и къа гучу ца даккхархьама, оццул чӀогӀа хьулдан дезаш ду, шегара даьлла хила долуш долу ледарло, шегара даьлла хила долуш долу гӀалат. Ткъа и дуьйцуш хила волуш волниг иза АллахӀ Делан оьгӀазлон кӀелахь ву иза. Цундела, бусалба вежарий, вай муьлхачу тобанах ду те? Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хила долуш долу хьадисан юкъа догӀий те вай: «إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك فأنت مؤمن». Ахь дика динчу хенахь хьо самукъа долуш хилахь, ахь дика болх бинчу хенахь хьо самукъа долуш, воккха вуьйш хьо валахь, хьайгара ледарло яьллачу хенахь хьо гӀайгӀане хуьлуш валахь, хьо муъмин стаг ву хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀораммо хӀинца шега хаттар дан деза-кх вай. Ӏуьйра ламазан хьо гӀатта ца веллачу хенахь, да висира, Ӏуьйра ламазе вахана велира со аьлла, ойла йиний ахьа дерриге дахар чохь? Пхьуьйра ламазе хьо маьждиге ца ваханчу хенахь, цул тӀаьхьа хьо дӀатевжинчу хенахь, да висира, пхьуьйра ламазе маьждиге вахана хила велира со аьлла, ойла йиний ахьа? Ца йинехь, хьо муъмин вац хьуна. Хьан ийман гӀийла ду хьуна, дӀадаьлла хьан ийман. Хьан дог дакъаделла хьуна, хьан дог делла хьуна. Амма хьо гӀайгӀане валахь, делахь, вахана хила велира со аьлла нагахь санна, хьан даг чохь ойла елахь, хьан дог хӀинца а делла дац хьуна, хьан даг чохь ийман ду хьуна. ХӀора дӀакхелхар волуш ву вай, бусалба вежарий. Тахана кхевжина Ӏаш ду вай бес-бесара, хьелаш ду вайгахь, ницкъ бу вайгахь, могушаллаш ю вайгахь бес-бесара. Амма хьо мел чӀогӀа могушалла йолуш валахь, хьо мел чӀогӀа лор валахь, хьо мел онда валахь, АллахӀ Дала хьан хан тӀе ма кхаьччина, кху дуьнен чу цкъа а ца хиллачу санна, хӀокху дуьнен чуьра хӀора дӀавуьгур волуш ву вай. «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀе валар Ӏовшуьйтур ду ша боху сийлахь волу АллахӀ Дела ма ву. «وكل منا يبعث للحساب». ХӀора тахана воцуш хьагулдаларх тера ша верриге а кхана долчу къематдийнахь хьесапана дӀагулде долуш ду-кх вай. АллахӀ Дала шена хьалха дӀахӀиттор ду вай. «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا». Хьагулбийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахь. Берриге а кешнашкара хьала а баьхна, хьагулбийр бу ша. Царах цхьа а вицвина вуьтур вац ша. Цхьаьллиг цхьаъ вицвелла вуьсур волуш вац вай. Иза дийнахь АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду вай. Аса хьалха дӀахӀиттинчу хенахь шиъ хьал ду-кх вайгахь. Вай муха кхоьрур дац, вай муха хир дац гӀайгӀане? Вай муха лелар ду вай дегӀан ламаш тӀаьхьа а девлла, АллахӀ Дела вицвина, кхана долчу къематдийнахь шина тобанах бен хир долуш ца хилча? «فريق في الجنة وفريق في السعير». Цхьа тоба ялсаманен чу хир ю, цхьа тоба жоьжахатен чу хир ю боху АллахӀ Дала. Мел выбор яц вай, бусалба вежарий. Мел чӀогӀа кхера деза вай, мел чӀогӀа гӀайгӀане хила деза вай, вай хьелаш нисдан деза вай, вай дегнаш цӀандан деза вай, АллахӀ Далла Ӏибадаташ дан деза вай. Боданашка АллахӀ Деле ялсамане йоьхуш, жоьжахатин Ӏалашде бохуш, къахьега деза шуна вай. Вай хенаш кӀезиг ю шуна, цӀеххьана валар деанчул тӀаьхьа, хьоьга валар, хьоьга кхаьччул тӀаьхьа, хьо билггал лечдаьлча, хьан салигаш кхача доладелчу хенахь дина тоба Дала къобалдеш ма дац. Цундела вайн билггал хаа деза-кх, АллахӀ Дала иза эхартахь долуш долу дахар, даиман нахана долуш долу дахар, дуьнен чохь долуш долу дахар цхьа кӀезиг дахар ма ду. Хьо 40 шаренга ваьлла, ах ваьккха хьо. Хьо 60 шаренга ваьлла, почти ваьккха хьо. Чекхдаьлла хьан дахар. Амма даиманна тӀейоха бедар тӀехь тиш ца луш, цкъа корта а ца луш, цкъа кӀад а ца луш, цкъа гӀайгӀане а ца хуьлуш, цкъа гӀайгӀане хир волуш, даиманна ирсе а волуш, хан мел йоккху ирсе хиларехь сов волуш, хан мел йолу хаза хиларехь сов волуш, даиманна лаьттар волуш волу эцу ялсаманен дахар, иза АллахӀ Дала муттакъинашна кечдина ду. «أعدت للمتقين». Муттакъинашна кхоьллина ша и эхарт. Муттакъинашна кечйина ша и ялсамане боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела эцу эхартан кечам бан беза, хӀай бусалба вежарий, кху дуьнен чуьра вайл хьалха дӀабаханарш санна, вай а хӀокху дуьнен чу дӀагӀур ду шуна. Вайл хьалха дӀабаханчарна царна тӀаьхьа вай дахкарх терра, вай дӀа а дахана, вайна тӀаьхьа кхин иштта богӀур бу шуна. Цхьа 100 шо даьллачу хенахь, хӀай бусалба вежарий, ойла йина ша. Вай дерриге а дахка а делла дӀадевлла хир ду шуна. Кхин нах хир бу кху чохь. ХӀоккхул я кхин дукха хила там бу. «إنما المؤمنون». Баккъала муъминунаш муьлш бу? «الذين», уьш бу уьш. «إذا ذكر الله», АллахӀ Дела хьахийначу хенахь, АллахӀ Дела хьахийначу хенахь, «وجلت قلوبهم», шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. «وإذا تليت عليهم آياته», АллахӀ Дала боху шуна аьлла, АллахӀ Делан аяташ хьадоьшучу хенахь, АллахӀ Делан аяташ шайна хьадуьйцучу хенахь, «زادتهم إيمانا», ийманехь кхин сов буьйлуш берш бу уьш. «وعلى ربهم يتوكلون», шайн бох даиманна а цхьанна, оцу АллахӀ Далла тӀе бох биллина бу уьш. «الذين», уьш бу и муъминунаш, «يقيمون الصلاة», ламазаш дан ма-деззара, шай-шайн хенна дан дезачохь и ламазаш деш берш бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна делла хила долуш долу даьхнин тӀера мискачу нахана сагӀа луш дерш бу уьш. «أولئك هم المؤمنون حقا». Уьш бу шуна баккъала муъминунаш, уьш бу шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم». Оцарна хӀинццехь ша хьабийцина хила болуш болу, иза баккъала а болуш болу муъмининашна, царна ялсаманин даржанаш ду ша кечдина. Гечдийр ду ша царна, къинхетам бийр бу ша царах, ялсаманин чохь лакхара даржанаш лур ду царна, ялсаманин чохь долуш долу, тӀаккха лераме хила долуш долу, сийлахь хила долуш долу даарш лур ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, эхарте шовкъе хила деза вай, эхартан кечам бан беза вай. АллахӀ Дала эхартан кечам бе аьлла елла хенаш ю вай, и хенаш, Ӏуьйренаш, суьйренаш ма е боданашкахь, АллахӀ Далла Ӏибадат де хӀатта хьал, дийнахь цхьанна ламазе волий, маьждиге вола, маьждигаш дацахьара вайн маьждигаш делира бохур ма дара. ВаллахӀи, маьждигаш ма ду. Ваха меттиг маьрша дацахьара, вай даха йиш елахьара, кхерам бацахьара бохур ма дара. Ара а валий, хьайн луъучу маьждиге дӀагӀо, хьоьга хӀума бохуш стаг вац, хьоьца бала болуш стаг вац. Де Ӏибадат бохуша, де Ӏибадат бохуша, хьалхаваьлла хила волуш волу куьйгалхо тӀе дуьйна дӀавахьа, Ӏибадат де, хьехамаш бе, аша хьехамаш дика бахьа, нах маьждигашка оьхур бара бохуш, бехкаш бохуш, хьалхаваьлла паччахь хилча, вайн цхьа а бехказло яц шуна АллахӀ Далла хьалха, де Ӏибадат боху вайга. Цхьана замангахь вай дайшка Ӏибадат ца дайтина, Ӏелп хьоьхуш вуй хи стаг вига а вига тӀаппал вай а ваша хӀаллаквина, вай ма хаьара, ахьа а аьхна, сунжи чохь чӀераш баа а бина вай дай. Тахана хьуьжарш ю вайна, Къуръан дага Ӏамадолу ю вай, Ӏилма Ӏамадолу ю вай. Массо а агӀор АллахӀ Дала бина ма бу и ниӀмат, АллахӀ Дела, Далла хастам бан безаш хьал ма ду вайгахь, ай бусалба вежарий. Цундела эцна вай шукур ца дой, АллахӀ Дела вайн оьгӀаз воьду-кх. Цкъа а ца хилла цхьана ниӀматаш дӀадойр долуш ду шуна. Дуьйлийша маьждиге, Дела реза хиларш. Дайша АллахӀ Далла Ӏибадат. Дайша тобанаш. Хьесталойша сийлахь волчу АллахӀ Далла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах дезар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла ша а везар лойла вайн, шен элча везар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадат динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم.